Ma Bru, ha un'altra partita, sono morti Nooo Sì Yuri, ciao, io lo so fra sopra, ma perché non sei andato? Io non capisco ogni tanto cosa cazzo fai C'è la corona, coglione Ma è appena comparsa, subito Guarda questo qua, non ci resta per farsa kill Non ti posso credere Ma dai Sta a posto Cosa è su serio? Muore, muore, ti prego E' là, è la Yuri Ma dai, che non ci voglio cantare che lei è male in merda Ma perché? No Era per...